Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kessú Malaysiar hóbor ar kessú Mog bagi loi Rohingyar kessú Mog bagit góliyore Rohingyar hálotore beci nazuk gorí félai de endilla kessú hóbor hás gorí Busidong ar Mongdur Rohingya ókkolottu hámaka fúnon sa. Ar Malaysiar mazé immigration or torfóttu operation solai de kessú hóbor asé. Te aijja tarík óilde 26 tarík April 2025, din óilde cónibar. Foila cúruttu hóbor Malaysiar gín zanaiyum onoráre añí bái ókkol. Ziyán onoráre añí foto dekódde así yá. Yián Malaysiar ziyán ki nilai asé, nilai ttu publish óiye de endilla hóbor. Zibá niki Jabatan Immigration Malaysia asé, ítarar torfóttu endilla nilai mazé zaiyóre ekkán zagar mazé kessú endilla ítara operation ógere solaiye, ze operation solaiye de ére 260 hañsé hañsé manúcore ítara sek goijjé, ze operation solaiyóre 3 gónta handa hañsé hañsé solai bóle. Te ítara ze 3 gónta operation solai de asé, zibá niki Jalan Desa Palma hoiyóre ziyán niki asé de asé, yíanor mazé goto hail guzori giyé de rati ariya. Toi zibá niki Timbalan Ketua Pengarah Immigration, zibár nam óilde Jafri Imbo Toha hoiyóre zibá niki asé, onora fotor mazé dekó diya, head matát diyóre, oloidde mikká bazukat diyé de, ei bariya. Íbar torfóttu hoódde, ítara ze operation solai de asé, íbar mazé 200-or uore ze niki badista manúic sek goijjé de asé, ítarar boyos óilde 20 bosórottú dóra dóri 60 bosóror dormiyanor mazé, ziínor mazé 40 uwa morotfua, 500 maiyafua giraftar goijjé ítara, yáni total 49 zonoré dóijje. Ziín Indonesia, Bangladesh, Myanmar, Nepal, India, Vietnam, Pakistan, Nigeria, baade Cina, Yamanor manúic ín bekkún. Te ar ítararé dóronor wojá óilde, ítarattú sóiyi document nái de yíanolla bóliyore, ar kessú maincóttu document tákile expire ói giyé de yíanolla bóli, ítararé giraftar gorá giyé de, en hoiyóre ére hóboror mazé likké. Te yar baade ére ítara ze niki manúic dóijje de asé, zaga yíanor mazé beca beci badista maincór adda boni roiyé de, mani endilla mikká, mani hotspot gorom mikká de zagar mazé zai ítara operation íba solaiye, en hoiyóre likké. Ére ze niki ítara operation solai de asé, íinor mazé dhoilla bodhoilla immigration or department or officer ókkol miliyóre, mani beca beci mani officer ókkol miliyóre ítara operation íba solaiye, en hoiyóre likké. Toi zaga yíanor mazé ze niki manúic dóijje de asé, ar sek goijjé de asé, ére bútore kessú manúic restaurant or mazé ham goré, yáni hána duanor mazé eriya, ar kessú manúic ére waniyan safur ham asé dua, mani waniyan kusa de, saf sutra goré de ham ín goijjé, goré de endilla manúic. Yar baade ar kessú building gór duar bane de endilla manúic. Yar baade dhoilla bodhoilla mani ham goré, ar kessú bica kina goré, ar kessú dure mikká ham goilleyó zaga yíanor mazé táke, endilla en hoiyé. Toi immigration or officer 200 hañsé hañsé miliyóre operation íba solai de beci bodda goríyore, en hoiyóre likké. Toi yar baade aró ítara lamba cúra likké de asé bái ókkol. Te onoráre añí duror mazé asan zubanor mazé buzái dir. Te aró kessú zoruri hóbor ódde yíanor mazé onoráttu zanon sa, kessú badista manúic ókkole dóro añí nam dóri nohoir, kessú manúicottú duk laibo de tolla, Malaysiar decitta beçiyain biya goijjé, baade keddái kúille, duan kúille. Duan kúli baade ítarar duan ókkol ínor mazé bóle abbar dhoilla bodhoilla manúic ókkol aiyóre gomare, dhoilla bodhoilla mone ze ze mone hoó en en goré de eriya onorá hoi faro. Banglar duan, Bormar duan, yáto Rohingyar duanor mazé, kuar mazé duizon sairzon boi boi ki ham goré de ítara. Buijjó né? Añí dóri ore hono nohoir, buzí fari ore onorá. Toi íin ó gorí. Buijjó né? Yar baade ar kessú manúic ókkole gór ókkol bára gorí ore, zeçé ezzon, duizon, tinzon táki fare de zagar mazé, endilla ítara bodda bodda blabut ókkol diyóre, kamra ókkol banai banai ore, bec bec gorí manúic hatta haçi gorí táke. Yar baade yíanor zoriya manúic ókkol tákite, aite, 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 e decitta manúic ókkole solasol goitte, lorasora goitte muckil ói zagói de, onniyai ói zagói de, endilla mikká ói giyói. Te etolla bóli ore beca beci manúic ókkole complain zanaiye hókumotor hañsé, etolla bóli ore ítara zaiyóre operation íba solai de, mumikká tún endilla solat tákibo, en hoiyóre likké. Yar baade endilla aró ekkán ódde Malaysiar Selangoror hóbor. Selangoror immigration department or torfóttu soledde April macor 23 tarikor din 24 gán hañsé hañsé badista maincé bica kina goré de duan ókkolor mazé zaiyóre ítara sek goijjé, en hoiyóre likké. Ítara ziín niki operation solai de asé 24 gán hañsé hañsé, endilla 54 gán hañsé hañsé Malaysiar immigration or officer ókkol miliyóre solai de, endilla binna 10 baze 30 minitottú dóra dóri ore ítara cúru goijjé. Ar Malaysiar Selangoror Putrajayar endilla dhoilla bodhoilla zagar immigration or department or officer ókkol miliyóre ín solai de, en hoiyóre likké. Ar ziín niki 24 gán hañsé hañsé duandar ókkol sek goijjé de asé, íin óilde Malaysiar Selangoror ziyán ki Puchong hoiyóre asé de asé, Puchongor atarafar mazé, en hoiyóre likké. Te ar íin ítara ki ki duan ókkolor mazé sek goijjé en hoddé hoilé, Kedda Runchit, buijjó niya? Yar baade hána fina bisi de duan ókkol, yar baade gari gura ókkol dúa túa goré de, yar baade hoósfor bisi de, endilla dhoilla bodhoilla duan ókkolor mazé zaiyóre ítara operecon ín solai de. Ar ziín niki eçe bisa kina gorédde asé, ín baár decótta manúic ókkol zetará honó dokument sára, honó laisens sára, buijjó niya, honó hóf sára engorí azadi sáñte endilla goríyoré bisa kina gorér ítara. En hoiyóre ítara eçe immigrationor zibá niki boro asé de asé, íbar torfóttu hoiyé de asé. Toi yar baade duan ín kúille diyó baár decótta maincé, eçe hamot raikké de íno baár decótta manúic. Ek lombor mazé taráttu laisens nái, dui lombor mazé e decór mazé tákibolla bóli dokument, permit, visa, uan iyan táke de, buijjó né, ín tin kessú nái, en hoiyóre eçe leikké. Toi yar baade aró tolottu leikké de ítara ziín manúic sek goijjé de asé eçe total bóle 247 hañsé hañsé morotfuaindóre, 85 fua maiyafuain, buijjó né? Ziínor mazé 38 fua Malaysia decótte asé, sek goijjé de eriya, buijjó né? Te endilla gair kanuni luwat faiyé de endilla 72 morotfuain, 22 fua maiyafuaindóre giraftar goijjé, buijjó né ziya? Endilla 94 zon hañsé hañsé total eriya. Toi ítara hon hon decór asé hoddé hoilé Thailand, Bangladesh, Indonesia, Myanmar, Pakistan, Yaman, Vietnam, Egypt, Filistin, India. Ítarar boc óilde 23 bosórottú dóra dóriyoré 35 bosóror dormiyanor mazé, aró ítarattú dhoilla bodhoilla dokumentor baza loiyóre golti ókkol luwat faiyé de endilla immigrationor kanun mutabik ítara dóijje hoi leikké. Te lamba gorí leikké de asé bái enol, onoráre añí eçe barit buzái di de. Te ítara ziyán statement nelaiyé de asé, yíanor mazé mane añí hoiyí de dec ínor. Yar baade ínor website ókkolor mazé leikké de eçe Wargamiyan hoiyé de eçe Rohingya ókkol asé. Yar baade bái enol onora eçe fotór mazé dekódde ín Rohingya ókkol, ín Mog bagi no, Mog koum no, Hindu no, dhoilla bodhoilla no, Rohingya ókkol. Ín bola zuri Mog bagir mazé goillé de, buijjó né? Te Mog bagir hokkán hóbor asé onoráre añí zanai, har uggwá Rohingya koumottú ín fúnon sa, Rohingya koume ki ki gorédde yían. Te foila cúrur hóbor óilde kiyán hoilé Mongdu mazé de Busidongor mazé, buijjó niya? Mog bagir ziín niki membar ókkol asé de asé, boro ókkol asé de asé, Mog bagir dhoilla bodhoilla, attare mu, ucure mu dhoilla bodhoilla ziín niki nelai diyé de asé. Busidongor de Mongdu mazé beca beci hoilé beca beci ítara miting ókkol goijjé hoddé endilla zana giyé, yar age yíantu hoyek macor bútore. Buijjó né? Ítara ziín niki miting ókkol goijjé de asé, ínor mazé Rohingya koumoré laloc di diyoré, dhoilla bodhoilla faida dahai dahaiyoré, Mog bagir mazé cámil óibolla bóliyoré endilla beca beci dawot ókkol diyé. Already endilla beca beci Rohingyar nojuwan ókkol Mog bagir mazé goillé hoddé zana giyé. Toi yar baade ar beca ar kessú Rohingya ókkolottu bola zuri mani goilto mone no hoileyo bola zuri gola foijjé hoddé endilla zana giyé. Yáni Rohingya ókkol Mog bagir mazé cámil ói baade lorai goron Mog bagir torfóttu, Mog bagir ziín ducmon asé de asé, ítarar loi lorai goron. Ehón hotá óilde bái enol Mog bagir ducmon honnúa yá? Arkanor mazé de honó military nái, Mongdu Busidongor mazé. Buijjó né? Báiyoré loi báiyoré marabon. Rohingya koumor ziín niki hero ókkol asé, Arkanor mazé, Arkan Rohingya Salvation Armyr membar ókkol, yar baade ARSO asé, Islamic Mahaz asé, ARA asé, ossé zodi ítara yó zodi Arkanor mazé zai sui sui Rohingya koumor hókor lorai gorédde hoilé, mani Rohingya loi Mog bagi loi miliyóre Rohingyare maron ódde. Te eçe en no de ki Mongdu Busidongor mazé ziín niki Mog bagir membar ókkol asé, kessú tura tura bi Mog bagir membar asé de, aksoriyot becbak Rohingya óite Hindu, Borgua, baade Kumi, Murung, dhoilla bodhoilla, ínoré bola zuri dóri dóri Mog bagit golaiyóre hátiyar dórai diyóre ítarar tabi lorai gora bad de. Buijjó né? Yáni Mog bagir nam diyóre Rohingyare loi Rohingyare mara faibo diya. Te onoráttu ekkán sual bái enol, onora ziín fotór mazé dekódde asé, ín beci asé, Mog bagit goillé de Rohingya ókkolor fotó, onoráre example hísabe sirif ekkán di de. Buijjó niya? Toi ítarar ziín Mog bagit goillé de asé, ín ki, íne ki bálai goijjé? Ki Mog bagi zendilla Rohingya koumor ducmon, yáto ítara yó endilla Rohingya koumor ducmon? Onora comment di hoiyó. Yar baade Mog bagi ókkol endilla añárar beca beci mastor báiyain ókkol, alem báiyain ókkol, fucá hori ola báiyain ókkol, mochúr báiyain ókkolore dóri dóriyoré beca beci honó waja sára logi hoddé zana giyé. Bolke soledde mac Epril ibar eriya 24 tarikor dinot dua 500 hañsé hañsé añárar Rohingya koumor nami mochúr manúic ókkolore, elomdar ókkolore aró dhoilla bodhoilla dóri logi goi hoddé endilla zana giyé. Zetarar nam óilde Muhammod Rashid, Lalu, baade Soyed Alom, Muhammod Sultan, buijjó niya, yar baade Muhibullah. Buijjó né? Ziyán niki añárar Busidongor Ali Song Bagguna Tongru asé de asé, ei zaga yíanor eriya. Toi Mog bagi ókkole ziín niki ítarare dóri logi goi de asé, ítarare honó waja sára, honó bahana sára, sum gane dóriyoré logi goi de hoddé, buijjó né? Te ar ítara honókkan nila hóraf activity, yáto honó uggwá hátiyar dóre party, yáto military loi honíkka loi baza nái. Buijjó niya? Sirif ítara mani nami mochúr, yar baade kessú elómdar ókkol de yíanolla, yar baade ar hon wajá zoriya kiyólla mani ítarare logiyé goi de, ítarar family member ókkol aijjó foijjonto hoi no fare. Ar ítarare hoi logiyé de, hon zagat logiyé de, hon hálotor mazé raikké de, aijjó foijjonto ítara hoi no fare, en hoiyóre zanai de motafe zana giyé, sirif ítarar no. Endilla beca beci Rohingya koumor fuisa furi ola, endilla alem, moloi, mastor, farar nami mochúr bodda manúic ókkol, dhoóñr manúic ókkol, dóri dóri óre logiyé goi de beca beca asé Rohingyar nojuwan ókkol óite, buijjó né ziya? Te Rohingya koumor uore sirif aziya no, din bodin, din bodin, din bodin, din bodin, fottí din Rohingya koumor uore zulum ókkol asé dhoilla bodhoilla. Yáni Rohingya ókkol ziín ki Mongdur mazé, Busidongor mazé asé de asé, ítarar hálot bicí nazuk. Buijjó niya, ze tará niki Mog bagi ókkolor ebtada gorédde asé, tale tale fáledde asé, buijjó né? Íin be mani honó boitta thík thák gorí soli farer, ze tará niki Mog bagi loiyóre honó baza nái, ítarare mani ki nohó alor guru banai, ófan banaiye hoódde eriya, buijjó né? Bobbodi, bobbodi di, titi di diyóre solat, buijjó né? Za háile za, aiyór háile aiyór, no zais háile no zais, gunari di háile gunari, ikká za háile ikká, ikká za háile ikká. Te háir bái enol. Te eçé ar dhíkka tú kessú Rohingya ókkole Mog bagi mazé góli baade fúñzi óre Rohingya koumore bicí hálot nazuk gorí félaiye ar kessú e moloi mosóitta tarár dhoilla hodún, buijjó niya, bodda bodda goddar ókkol beca beca asé Mongdur mazé ar de Busidongor mazé, buijjó né, Mog bagir hókum, Mog bagi hókum gorér, hókum inore fura gorédde ine Mog bagir wafadar ókkole. Háir, assalamu alaikum.